dia. Tangkap ye. Jadi ano, poin ano, mantap ano. Habis pak bulunya. Nggak baca belari lagi. Poin ano. Hidup tak kamera? Hidup. Iya. Ayo. Diam jadi Nenek sikok lagi gitu Ada ekor lagi. Ekor lagi mas. Dan culik. Culik. Dan Untuk culik latihan dulu. Kalau omongan lah kalah terus. Kalah terus. Culik. Mantap ano, culik poin. Poin 9. Poin keberapa hari ini? 9. Mantap. Poin joki sama si bocil berapa poinnya, Cil? 9. Kanigil. No, Bang Sadadi. Joki bocil kita. Tak dapat dia nangkap tadi. harus bos nangkap. Bosnya si culik. Wis. Jangan biar. Naik keluar culik. Tangkap terus culik. Ya culik. Terus. Pegang ketingnya suruh culik nabok. Pegang lah keting. Ketingnya musuhnya. Om baca dulu.